Et õnnistatud emadepäeva kõigepealt kõigile meile. Ja minagi emana ja vanaemana ei ole osanud muud teed käia, kui otsida Issanda ligiolu ja tema juhtimist. Ja viimastel aegadel on väga oluline olnud, et ma ka füüsiliselt olen saanud aidata, hoides oma lapselapsi kohal, kui vaja on. Olgugi, et ma töötan iga päev aasta kümneid lastega lasteaias, siis ikkagi oma lapselapsed on need, kes noh, ingeliselt on sulle kõige lähemade, kelle eest tahad ka peale tööpäeva nagu hoolt kanda. Aga see tunnistus oli selline, kuskil 2 nädalat tagasi üks minu tütardest lihtsalt palus, et ma, kas ma saaksin peale oma tööpäeva lõppemist tuua tema lapsed 2 last lasteaiast koju. Et tema abikaasa ei jõua nagu tuua ja ma ütlesin, et okei, muidugi saan, pidin sõitma selleks muidugi linna. Ja siis tuli Regina sõnum mulle pisut hiljem, et tal on väga-väga vaja, et ma aitaksin hoida lapsi, et neil on midagi, et Kaurin on jälle midagi tööalaselt ja tal oli samamoodi mingi töövestlus nagu. Ja ma pidin ütlema Reginale, et ma ei saa, et ma olen juba hõivatud, et noh, ma lubasin juba teisele tütrele. Samas see südame valu jäi minu sisse ja ma teadsin, et ma ei saa midagi muuta, siis see oli hommik. Ja nii nagu ma hommikuti olen oma Jumala ees palves pikalt otsides teda tema juhtimist, siis tuli mulle sõnum sellelt esimeselt tütrelt, et ühesõnaga enne ma palusin, et Jumal lahenda see asi, et sina võid. Regina ütles, et ta lihtsalt ei näe mingit lahendust. Et need inimesed, kes on saanud aidata, et need lihtsalt ei saa. Ja ma mõtlesin, et noh, mingi lahendus kindlasti tuleb, aga samas ma palusin hommikule, et Jumal, sinu käes on kõik, et lahenda. Ja siis tuli mulle esimeselt tütralt sõnum, et ei olegi minul vaja minna lapsi tooma lasteaiast, et ikkagi laste isa jõuab töölt ja toob ise. Ja plõksti kohe muidugi tuli meelde, et ma ju saan siis aidata. Ja nii oligi siis. Ja tundsin, et see oli täiesti Jumala juhtimine, et lahendus tuli minu tütrele, kes ei ole kristlane, tema mees ei ole, aga seal tuli lahendus. Ühesõnaga ma tahan öelda seda, et Jumalal on plaan, Jumalal on ideed, tema käes on kõik. Ja ma sain olla nagu olemas, et see on nii lihtne tunnistus. Aga kuna ma ei ole kunagi see ette tulnud tunnistama ja nüüd mu väimes palus seda, siis ma tunnen, et ma olen julge. Et ma tahan tunnistada ka seda, et see pikk aeg, kus me jookime eest kõik palvetasime ja mina ka, ühesõnaga mina kui vanaema, teades kõike nüantse, kõike faase, kõike seda, mis on läbitud, see oli minu palve ööl ja päeval, ei olnud vahet. Öösel ka mu vaim palvetas kogu aeg, nii nagu mu mõistus oli üleval jälle, ma tajusin, ma teadsin, et mu vaim palvetab kogu aeg. Ja ühel hommikul oli, see oli juba täiesti lõppu etapis jooki, mille hakkasid lahendused tulema. See oli lõppu etapis, kui juba teadsin, et Jumala käes on kõik ja kogudus palvetab. Ja ma olin jäänud pikemaks magama öösel, kuskil võib-olla 2-3 tundi oli see aeg, kus ma ei olnud palvetanud, ma olin sügavalt maganud ja ma ehmatasin üles. Ja ma ehmatasin üles ja hüüdsin jälle vaimu sissenda poole. Ja mulle öeldi äälega, et ei tuku see, kes sind valvab. Ja see oli minu jaoks nagu lahendus. Ma teadsin, et Jumal on sellega kaasas, et need lahendused tulid ja need on üleloomulikud lahendused. Ja see võitlus sai võiduka lõppu. Nii et Jumal on imeline ja ma õnnistan teid kõiki. Ja hoiame tema ligi ja otsime tema juhtimist. Sest nii hea on teha koos tööd, ülistades koos, aga üks ühele, mees mehega. Et me suhe võiks olla niisugune, et kui tulevad niisugused asjad meie eludesse, kus meid on kaasatud, on see siis meie isiklikus elus või minul antud juhul oma lapse elus. Et neid asju on mul veelgi küll ja küll olnud. Aga sellel hetkel, kui ma olen tema ligi ja kui need asjad tulevad, siis ma tunnen, et ma olen nagu kapsli sisse pandud ja need lahendused saavad tema poolse lahenduse. Olge õnnistatud!